kwandiro mwancho murigereria andi tankwariga ni koru ando cia sorigere ti mwanya giti bikoru aso murobiri bobe minobonda ase toko latero bomanyi goro yobole ao ebimeri ao ebiendagera biri bikora tachibase gosibikoro cash crop etugo amono bole mibondo bonge aro tuachire emeyaga sword asto kurigereria bole mi wa matunda nyakoranda gosari bakorugega songo nga passion fruits n'abandi ngo yaruka bara matindogoro nje nyaswa Obed akwariganira yanade ngwariganira mwancho murigereria asto gojakera umurogeria rero tukomana no muremi wa matunda ya matindogoro osa matunda nyakoranda ukuruguna Solomon Ketenga kurwaiga nsamo ya Gisusu ase ward ya Gisusu ime ya Kisii County kiato tebiere ningo na ndagendera batotebi goro amangi igoro yobusimiki bwa matunda nyakoranda ndio mona sana asomero ndio mona muralia ngo murigereria ni nche ndio minto muralia nche samali tangoro ku Solomon Ketenga onkarura nkano gaiga ase kenyere kia ya Tirimba ime ya Gisusu ward Erba Masaba constituency and yongo baire nelimbi amona ba raliba ba mwanya getinke aba mwachire goto talira nega emeremo yeno mo karne mbi amono karibu sana mbi amono sana ona lero tu achire bwa mugondo korara buno specific bwa matunda bokoirete nagani orate yo murigererito araga ni gusimeka matunda buna bono kero murogoye yo erre abara nyore twamusegetire atwale omoyo gusimeka matunda singenjo ngo tingari gasana lige tomote bingo nga yago chakiro gusimeka bwa matunda ngi yago chakira nana sokorosi umugondo so umugondo na yago chakira korosi amanya go chago gusimeka matunda umugondo ngakyo koyorosi amanya gusimeka matunda aiga monomona somo gonde gento toko chitwaligereria ni liroba ira bango chirilia twara amarwaire okonyora na root rot so okonyore emelio chia umu oroiro boiga mboikira se liroba gito aigese emegonde yeito igokenge gente kana to chitwaligereria ira beliga aesto gosimeka litondo tokora kunye nkoro chifuti chirenya kogenda bogeka na gocheiga na gochinse chifuti kurwa butwa manya kuru twatiga agama tuko 18 ndio yara na le to wewe chingoko osebuli wechiombe na umiri na tangania sengoro ekana bobeke na makoleterira bari mumu na beka kurugo ingo kora kurwa na maso okusimeka bona matunda ingiye kwara mugo muwanjira wewe chingo utari kubeka utara sineske ya ngombe chimbuli ya kwara go atanga mono mono ngoranga oboyo boigambo gwati chemical mono mono kirachi koleta bobe yani safia semebere yaito bono nje ngoranga natumia oboyo bo wekenye yonga ditundeli ndagerere nduri tarasimeku twaro muchanda asomobere bumondo yako arokurire oboyo bono sawa umurigereria no murimi atebiri matunda yakero kuyasimeka no takero rigererie tachi kutwara kiriba kurugire songo nga chikemiko ichira chikonyara osali afya yao osego sali obachenu bwomobere bwomondo so kumurandera marwere gatomanyore mumanyito Samuel Matonda arado tebi ngige koera bako comment bagwanjero bwebwe butabwa chikemiko mbia muno minto Obed kurwa Mwanyagitinka TV ekemeri kia litunda nyakuranda nekemeri kikuri gubuni ndagera na mwanya bantu
naende irio kubeka chemical kusoko okubeka ubuyo buli bweduka mono kero kwisire kugikogesa okonyora nga chemical chiri chiko chiatoka siri tunda imekara kwarigesire chitigo chikurigirira gupimo yatoka no chireime yone chemical chiri okuria chitara kolegasi aye chikore bono nakiko ekoba buya ekero tugusimeka matunda yaiga twakora oburimi buno bw'omurimi oyo Samson Gitenga onkarora gokora bogurukwa organic farming. Organic farming nigo kogenda kwa retukeri ya obwate ubuyo buri kwa bwomiri bwabeire obuya kwa boreta na bwo komenta buri bono buru buya mono ekora litunde no turi roche mugunda ngoje reri ya korera kogenda echiro lyagenda supermarket na chiabo na kumata taskis ne chinde naende marangeria tokaria chire ngumbu koni gwa ngumbu kero kogenda ngumbu nkopima bale chemical gusenchire ime the process yikoro kwa MRR ose minimum residue levels na naende ba kolege ndego traceability babugati nga nkikuwa simegete nkikuwa tumiete mugondo kogenda bakari tutunde lya chiko ikase class konywe ubune juice ona garutumiete manywe ya kawaida yetu yetugo ngo konyoranga obochenu bwemebere yaitu na ali oyo chikorikora magega bwaikiranire ya chibakonya yamwe murigereria magayo korosio mugondo kware mirengoro no murimi atebi kwabekira obuoyo kwaburukaniri na marabaria mamwamu tigango murimi atebi bono ngakio gusumeka litunderi elinde lichage komera amanya konyora igasariao bono oyo muntu murali kurweka rotwa zigusire nursery bed totebenga njakera se itundari sintetere titangani sintetere ekarato kuto twararire matunda ya kabere ndugwate itunda likuru ku yellow passion fruit na purple passion fruit bono iga asa matunda ya abwate ale chivarati awao igonge karona simegete ngakora na sote kuligere libiye byanga nara ya kwama amanene naenda wansa ayara manene ngo chiara gokonya none se chikiro no bwansu wa na borogo no biya bole igomona chinda tereche karona na ligete na chagete kumye igo kuri ya matunda ali aramaya kwa mitachinda tere kwa nikera na nikera na chiburukaniri ibi ngiya baro kubikaliwe ibweri ngo chiriwe ita makonde ari se chiwe gikomera ase nursery bed ndo woneka na bekiriri ibweri naenda na chisimeka amatukani ngatakire kuoma kwanza tarachi gusimeka ero kwa aro aso kuoma nchibwati bokon oise wanja no wochibeka dio karibu na kwa mitali itondo na koli beke na nursery bed keguma ndibwati bokon lakini njabona ngo takanga chioma nalio ekero chigo taruka taruka chionsi isa chindo chibeke chire chimbe senjire chitachi komera chiraguna chiraise kuguru ya igo no gwaje kwabeka chindo tere chi nursery kana chibekire nursery igongo ganyachire metini weekend anyora li tunde bya beli tambe ange totebe efutia ya moyo kuchire nursery kuna kobeka ndo bwa DAP na gusiara malio ya makonde na aliye bichuru ya kurwalinde namanya gocha wona ire ni mugondo na litwa teba naso akoli yaka amaliogo yobo kendi aye bichuni ege sidilinye yogo cha washimeka ayo kanyarite kero kole mitinyene buya ya kore mechenyene ke ugo nyereta mugondo okonyora bono ndiri chikogongera ili bono okoliweka kwanya likongete na likera na numo baso ndiri chiko kolega ya kero kwali kiri mugondo kwamanya kuli simeka asengore likwara asengore na roasting abeko boye kurwaiga bono onyomora kerole na bongo para mulching na bekerere ubi round ndi basi uchiko
litunda kero lya sumekiru tomate nga igetekio litunda system nere endage wenjira gete gondi takeire nkorra nene mukuli sibera ngakie tutabingo yo gukira litunda ogusibo kobono ogusiba sengenje litunda ndi konyara okinarioka waikarisi waikera ase ebichanga kubona eli kogani torigie egechanga ritangani gete igoro ne chipost alafu tuma kolisibera egusi ase liko chikoranderera waikari chikonyara waika igoro lisoya gotara ase egechanga igoro ngegora mugwanjirire bichanga muna bose bakingoli basekende kyao chingoli litundire kali kiri lya sere kobeka amatunda bya ngo endalire lya twaro bolito bonke uboko bwa chingoli bono chibutoke yebo inere esababu ene n'okobeka ebichanga nabo ibone ebichanga mbibwate mbire binyerere gogo ikanaro toteme ko manyinga ebichanga karokere kenyerere litunda liwe ki korarire igoro nabone sikoliyeria otari kumbe tibuya ligo chikorarire igoro linyore chanke ange kenyerere nabo liko butoka yabona gobone etegete umulimi anyore gechi kanetu yabona Mr. Matondo nobate kendo ramentera soko simeka litunda mpaka kalianyere kosoka kobeka Biamono, mwanyagetinge biamono asiribaga naende. Uno mulimi atekire goteba ama liroba kokorurire ubolingoria yamanyikana nga ndibugate burwire bondeime ndibugate bini byo burwaire ekora litunda libugata amarwaire akogenda asalia emeri nande mono likurura kurunziria asalia stem kurunsaria egesie kiyangeri ngero kori rosimekire omanye utwara rumanyi obunga nabakwebekera none nasari kulende oyo gochikochaka utamanyeti mangana yonsi igatakera manye kwanza ngakarare mire ingoreri akorire arusiye marabari ime ochako biko buyi guchime no buri gwichinkoko gwichinkoko no buya mono ekogera karibu agundire nkosoka buri chemical gete chire ime chikuite ebini gete one kugo muri kagotebere ororire practically nga ubwichinkoko no buya kubobonde na singenche iyo na inde yamanya kunyarekana nga bono ugoko genda ase registered nursery operator bali baire kibali na Horticultural Crops Development Authority bakorosia chinasari kuyo soyo guchaka bareta bagore mbegu igororo itabuga tiburwire tuchikurusi burebu mugondonde korete kwao bono yakare gitu simega lidi tangani bona bakuna kwerosa likogende ka urutwa rubumanye kulinde na bere bujanga ekwende seedling ye muge koni guchaka chiringe 30 pakemye korengana ngaikwago na ndinire rieje bono na boguchaka wetira soko genda kugura seedlings kurwase nursery operator igo una bono tete boyo torigere tukurugari anyeta bwa tagunyara korosi nursery bwa na bako chago seedlings ready na bakura seedlings ready na inde kare chikorosi go chiyo konyora chiri grafted seedlings okonyora nga ise ke the root stock liya ise ige bwate characteristic na tiri kubuna marwaire aliyo yeliro babwango bamenya kubeka gocha igoro kwa igo mulimi akone yo bwansu gocha igoro esayo ni babeka qualities chiri chingija chiri mulimi ateba nga litoke litunda linene litunda libwansa buja litunda litwara obugaso omunwa bona bokonyora nga abuno achakirete ono ikira sawe akorera bweka ndio maana sana muligereria teatro atimoga kego kwera natoroka gandra no murobiri Njengire kwambuka Charles nandi mwanyagetinge obureni n'obonda Beona sokanda kabera nentu muligereria so murobiri bo buri minobonda aiga mwanyagetinge TV
konyotara ndase gotimoko sinini twateba igoro yo gusumeka litunda twarere una ria rusi gwase nasari yabikirwo mugonda asitekere kogandra ukina bono nagani umuremi oratebi ng'a litunda likoruna lisimikira so mugondone litukuri litangani igega keng'ani na kinkoganya mpaka nyoro gose kwa no gotangani aiga mono abaminto bamwanya gitinge TV sotebe ng'a obe tonyora umurakera osimeke igo umere ng'a embura neroro buyeiga na oboyo nyakobeka igo konyora ririre mitinyi 6 bono igo una nasime nasimeka rero oganye mbale 6 months abongonyora nagese wachakire bono kuna kogesa bono na kitetagere ko ndari tundeli kurunari simekire bakari gesa litangani inde ndioma osegichuni ndisabi leto burwaire nebintu binga binyi iga mono egento togotema kurigereria iga tobwate amakonde nara gochabutora amatu amakonda iga nabwate amario gotogwaka egere yatanga amakonde takoria amatu kurwa butogocha chinga kiune chembure gotwenyinga mono bokendo na borobo gochibole bwarete mechande mono nero na gotogwaka elio ligi bokendo naende kurwa buntu bwate bichuni gete ebibe sana bichuni bikorokunga Diamond Beetle bichuni biko kiarumire litunda bono gosoa konyora ng'a yasoire kususana litundo moto monyene nonyene bongoro mali bakanonyene ese amatunda amanyene gobona lirolio nabongo akatura malio gae kiotonyora obosemi bonde kurwa soyo minto Samuel Matonda kurwa Careful Volunteers in Partnership Kenya araotebi igoro yoborende gwe litunderi mpaka liabekire litunda litangani lioragase rinde nyara ko bagigo kwa faida mbia mono mwanya gitinge TV asiribaga nainde litunda ligakariria simekirwe liabere transplanted no mulimi atebire ikoli kongendra kuburugerwa buya na kubikirwa buoyo mono ububwa twate bugitugo na bubuya mono lirire ligochaka mapema na botukulibekera bwo bwa DAP engenjo yaye ne diammonium phosphate ine gokonya emeri yasoka bwangu yajikoligie ndagera bona kyokoraga tugusimeka tukubeka DAP karolia digendere gono kuburugerwa otukulenda kegima akero kuliburugira ndiya kwa bokombe toli yaka bokombe ose toli nacha egoro gokunacha okonyora kwa rosiri yote ali no amaruira agosoera yeliraba kali kwa direndire buya kuika gokorra anye bichuni biraroro kubwatekana nganga yusimegete lyo control kire recommended ligwa kwa bichuni mario gaya yibichuni naro amayanchiranire agutumeka ase ebimeri byendagera na matunda ekogera karogo dikuligo kole digo ite bichuni biria chinga gichinge yatokungalio kole diaire chinkuru lakini lia kore gasi yaya mario gana rora mangi lakini lirire aya recommended mono na lia konyora korosele kurwa samaoga una ya paretram tositukusimika busise ita ko kurwa ro twamanya konyora nga una lia lendru ngoko pruning ngoko rwere so that what give bisi sagia chiri chinke go chikogenda konyora ndagera ilinde amatunda yachi kuba akukina buya na egento ngero tukuruka training no gosibiroko sege songo training lakini wana sege gusinto batanga ogosibira ne tuate ogosibira ne nkoli ese eusi obotwaro ilinde litura liria diarandirira yeikasi gicanga keriyo begete kare kwa begere komenya chakoliro kare siriko genda guchia na indi ngonye kere nga matunda ao nurange na samachi kere kyo murakera nabokuri korra irrigation nabokuri bekera machi elinde kalili gura machare lya chago shoot ebisiche biga elyo gondre to gwaka ibiko genda lya konye bisicha mbi kwaruka twali yaka yani ile mbole asafi ganero roy type ukuli yaka linde bisiche mbi basako kwaruka nekere bisiche bina nane libiko chikonyora chinkuru chiro chikobeka amatunda ayaiga
naende matunda yakaroko na koya siarira mariogo tachi kutwara bimoa binde tachi kutwara chimaki ekera bikwende likonde likoroma gakonyoria twara mark ikotwara mark onye litunda lyo chikogende chiro ya ng'umbu ine reject ono ko ina liari ndu ya kigimaega yuko ikemetie nye 5 na limo na bokonyora gwachare kutwara kigasalia ulitana ya matunda ya mungu. Murigeria mbuya mona sakandira kabana mwanya Gitinga TV asomurobere bwo buremi no bonda kuna nayo kuno ndate kurigereria yaro to ndate kurigereria buremi wa matunda matinda goro gusama matunda nyakoranda ose una bakoyero ko muno bwega songo passion fruits etore asomo gondo Solomon Gatenga meya Gisusu ward Kisii County oyo minda Solomon kero kwangeri gasari tangani na wegoda teringa kero gwa mikira matunda 6 months cherry boni ora kokasa chinga ni na kioko gasa matunda na mwako ya mom yake evere wasenga chinga ni na oyo minto morali tunda ko waze kane kero kiro seiri buya na bali ko ira go ike miaka ene lakini buya kero li kwa mali wada chinkuru li kali bekira ile yoga buronge no moyo buronge kero li kwa mali li na li wada chinkuru ngo ika miaka evere yabona katia na boko na litunda lili kabisa ndonge na da ko boli anena ande itunda ringa kitakere ko limo kereri goranga ni kurwa silira na ya ondo charange chibuti ko se sabaiga nga kitakere ko limo kereri goranga ni kurwa silira asugo sibe marando yo ne chipost to tumia chifuti kire recommended yango chaka 49 ichina kire recommended chigane kabisa kuru ama chiko ya agriculture kabisa 49 ye minute Mr. Matonda una na bomo umia ko nyara ko siare rio na na nyara ko ga ina biko nyara ka pambu rio ko siaro rio chigoro wapeona bandi konyara bago chenje singiyo butambi babe kana food staiga lakini kali DJ koro kali kwa mago chance mbora ya timbo ko chance ona bono no ko siara ndaisi no ne ko siara rio ndaisi no ko gesa ndaisi udara nda soko gesa umole minale bone go turigere tikurwali onyaro go seyo to ko ngana nje na tango na ndande mega go ronsi me kama tunda utebe una ga kwao metangere ngo simere metere 300 chini sato metere 300 mono le miale soko somonto go segetru da do me kama tunda bone ese uko boli expense watu wasitiba so watu mekere na kichingani kurwa soko wale bichanga koro seedlings weke nasari mpaka chipost na kichira sawa tumekile chingani mpaka matunda ali abekile tunda litangani enda na ranyo rogo go manyara ngakia ko lika pitangani aye karo ndo mura na chagete ena goleta moyo wali chingo kokorwalia kiamo kama asomo tuiwe chingo koro igonda atebe nga wakaje situation no gwika bono ya natumikiranye kurwa moyo ko wele bichanga lebe yambaka amaliowe natumiranye 30,000 igo totebenga lakini njiri gotumekera limo siwe se chiga ekero muremia tete gochaka ebinda akora aligerie binene mono na sebuno buyo na kubeka seedlings ebina bye bitanganye ebinda bono buna chipost ya mone bichanga ebikonya goje igo ngora kuna litunda lienda kutono ko kini kini bire binene kabisa akora abeka koboko na malioge ko rara takira za kuru ko lera litunda baka wike ka likiri ko beso umuregereria igento ngero muremi antebiri ndake antebiri nga ubuya asimegreta matunda yoro cyo mugondo ga kwaye igagoretio muremi gwicingoko na ndo togoteiga kurumwanya Gitinga uburemi no bonda imaetia yango sigete gikwanyorere aso uburemi no bonda tigatura timukasi nini tokwirana turiru na matunda yakogeso biyamana Njisa malita nguru kulea mukira sinyeni kurwaiga ibenero kesheti endera kuligereria Mwanya Gitinga TV
oboremi ne obonda. Asa Marieta Grace Kema Onkoba. Ni gonde imemwanya getinge TV. Oboremi no bonda. Yongoro kwa Teresia Nyaboke Monyenye. Mwanya getinge TV. Oboremi no bonda. Murigiria mbiya mana so gonda ko ba mona intu aso murobiri bo boremi no bonda. Konyoro twarere igoro yo boremi bwe matunda ya nyakuranda. Nanda konyoro ndaso gotimoka ntwanyoro buna chinga naki tagere ko ganyari tunde liao rindi cha kolenta igasari tangani. Ando muremi otebiri buna osikobeka matunda ya obuya nabo gotwara ligasari omwaka gwe atiye miaka ebere ne miaka ene kogesa matunda ogesa gwoka. Gara torokereria buna tubonete kogesa litunda kero liabeire. Leo minto moralia mwanya getinge TV litunda karo ya kongireria todire gwekari kire kerango kerio gochigotua na boligo chenchie kala osekoli ebone karo lirere gokonyora lire machani lakini kubate kana bali kona gokina na kokonga na bokora ligo so ago chenchie kala chinga kikiri karo liasoire gotoba igo gaiga ekero da tonyo wale litunda ligia kabisa gochiko okogesa ya kongire ligo chibwanza biyake gima igo konyoranga mbako oganye litunde litobe goikaliwe bono isekoli na kurugiga konyeria chire kogwa lakini ligeika kogwa tu no morando igo bono mono njengo segeta abantu baminto batiga litunda liato goikaliawo lioka ekine chinga kiokonyora litunda liabere ligia litobu liwanza yewa nekerote te isa chinde chiro chibuso yaire se chiro na boli olio kuri ya magasi kwa gutora magasi kwa gutora yaga asinjira ya moyo kogesa Igo monda ke yo kando musali tunde nje ya yo ko musakori wono ko nyoranga wasere gochande emirande system yeli ye tunde go bone ere bia onyore aka magasi kwanache Murigiria kero litunde lia onchoire rangi ya bere motobu igori ya bere likogasu lakini buno molimi ka otebi edekero gwatiga litunda kero lia bere lia gurioka noroche tando de ko manyigoro yo semeka no kogasa kwa matunda ayagwete mogondo ayanga ga bere na robona bere dekero kogasu ono molimi kurutwa ga itega mugondo kwao twa emanyigo semeka litunda twarire ndire mpaka lia bekire Bono no chenga tuagesire. Okay, ni limwata kwa bakoiga. Ebintu mbere kile bakoro kega songo nga challenges. Oseme chande lyo goetera asoko sime kali tu namba kali gesa. Utavingo challenge lyo goetera. Abo komu boli lyo goetera, bole na matunda ya kwa sime ka gocha bakabona bono. Ko kire kwa gasire. Otebe borobone no bolene mono abamintu bamwanya getinga TV. Abo komu bolingo chinanyoro bonene mono. Totebe obokungu bora katatu nanda atebe tubwata obokungu chinyoni ngoja chire chiali ebisicha nekere ebisicha bya bekire chinyoni chire chigoja chiali bakana na mato ngobono ebisibi mbinalete wani senjo ngate beru byatamburukira senjo tori mugondo lakini mbinalete kolia ebisicha nectar yo togase nectar ene arabyo chibyangusa ngobono kwanyoranga chinga kichinyinge ubunobo kongo gotanga ni kwese semo ye chinyoni na ase mwanya bantu ndubwate oboivi yena bokonyora abantu bagocha baiba na obwa gatatu tena marwira alibuna nabatenga root rot fusarium wilt twachaka ne namurweba na tutebe ya Diamond bitu ebichoni biri ina reme chando mono konyore roro tutare kerase chiro umurigereria ko rana cia sore tu mwanya getinga TV ngati gwa assembly ngabono matunda aya nabo simeka weka twekere na ndonya ori gasa lakini atorate bigunga ichiro ya matunda neroro oso go simeka osinyo asoko ya ni safara
omuntu omorari totebe ng'a inche buna nachagete gusika oboremi obwe bwa amatunda iga nyakoranda nanya konyora kimbwate obokongu bwa echiro totebe gochaka rikisi echiro mali abasubati mbale bakonia ororo nabasagete noe goika rero no bakong'akera chisimi ng'ambairera amatunda iga igo nabo igo bamate abatwetane inega iga nese chichire chiga bono nyacheki Yesusu masimba totebe ng'a amatunda nabwate echiro naende naganeri asime kwasa obonge noe nabo Bana basaye mbaga ni tocha mabanta abange tusimeke chira rotere koera amatunda bakwegure ng'a amatunda nabwate echiro toba gusimeka andiri gocha ngone kale lakini tiatonyore Mr. Matonda Samuel korukia volunteers totebi anene amatunda aya ng'aya koneka sing'encho ng'a matunda aya ngochara isiko ya Kenya nando naro arauniwa Mr. Matonda matunda aya igabwati echiro enene mono ande abwate obuya obonge kobua buna tukagirete minto ekiagera ngoteba igo nieke matunda aya karagesiru igakogenda akorwa sorting twarora aria atare mariti atabwatike mwakende gionsi twanyabeka ensemo grade 1 twanyora aria ari size enkake twanyabeka ensemo twamenya konyora aria oranyore maybe gechuni gigite kuruma igatuka nabwate mark twanyabeka ensemo aria ari grade 1 karoko gorigura ngo mugondo aya na matunda agocha kogenda agocha kogenda chi hotel jiri chinene mumanya Kenya ntubwa chi hotel chi abatari chinene agenda no Mombasa agenda no Nairobi agenda no Nakuru chichiro jiri chinene agenda komitwa arosi gwe juice usagenda kurosi ku salad ati kubutura no ali ukale fresh matunda aya iga naende value addition yende ne ringa ekera alianda ali category B amakake ali naro ngo charagurwa agenda korosi juice chi hoteli chinte chito chinge aliokora nale madira niale ali maduguru gesanda lakini ali amayaime naro nigakogenda muno amitwa arosi gwe juice chinte tereji chia matunda aya kare kogere chirende ya matunda aya ni ya ngumbu ndobwate Eldoret airport iri yange amatunda aya mange gakurimwa chinse ya mochiria na tutothere tutolimega ya sobonge igakogenda apakigwa buya bekwa chi box buya age abe kuchindege airupa ka Saudi Arabia mbabwate asingijomo gasori omonge nkonyubare juice sana kila chinsa libagali okonywa chayo okonya ne juice bakonywa bona matunda ya nabwate chire nene nonya isiko ya Kenya igoroche mulimi gatatebi ngere gakonia ondi chi amate bali otasimegeti oneri chichiro chiri chirang'aiga osoneri ichiro yito ya Busongo osoneri ichiro yito ya aria kwenda Busongo agenda Nakuru ne chire ndende ko batebire ero iga ne ringa amatunda ya mange gakogenda agochagurwa agenda Buganda ekera chire Buganda ayaito agenda aba package buya aenda atumu ku UK kora Buganda mbabwate stile chire ya matunda akogenda ngumbu sana konyora chiroro ajikonebwa chinsi chia maiko na arari tukunyuchia tukoenda arosi wa juice tukonyora tukunywa hotel jinene igo echiro yeli tundeli nene na singenjeri nga chintetere chingora jiri chia arosi ura jiri maliogo it's a pharmaceutical product tutekite kwenda imimono tetura manyanga ni ndagire ngija na ndi nabwa tu igasi nyinge mono karito yasimekire na potokonyora obuya kurwa soro asa matunda yega na inde tonyoro mono tonyoro bonda kurwa ase kemerike gakeli tunda yakoranda mbija mono murigereria anoto ukorro mwe robelio bwiriti kuri arero yatonyoro murimi twabwate no mugeni aserero atoringana ria moerio ejinde to korro morobeli mbija mono igo gentorale kuru ebirangeli binde koche sawa sawa minto mbalinga unabona ige na boka naso kosiarira matunda ne riogo mambia na kolire ngende nda bekane ngombe anaria endagera egento nali kuru kerachi gotokonya toise koba abantu tubwate omuke libagali ogutuguta chinga kichinyinge tiga tubeka namo tusegeta ne basaye tobeka namo toena ne birenge litwara kole gasi itulitanga ya mugonda ase bali batabwati
chigasiri chi office turare korre biche project mbali chiobulemi chiobotugi tumanye korwororo twama gosoka chinsa chiriero twakorre emirimo bunebiri ira nerindamo magaye konyore ngana yo gosegeta korwa ase omoremi tatonyore ngana yo gosegeta korwa ase omomanyito korwa Care Volunteers ni Partnership Kenya Samuel Matonda nari gosegeta morigereria iga ritunde rigocha gwikasiria ikire igasinire yakorirwo aro twarigererie twanyeigure chibesa chiganiri gochake project iga y'oboremi obo igo chiri chinke onde bwensi na bakoji akorigi besa nke iganyore achakire kogwa achakire kirigwa simeka amatunda ya manyanya sawo manya korete mbura amatunda ya ichura twanyora chibesa kurwaro nari chikokorera iga eka twasimikira amatunda ya bera mange twanyora obonda gwetera konia ngaiga na kiro yo muita asimikire tokonyora amatunda ainge kanira etire echiro ya mache ngumbu ni gero exports na kigekora gase ward ya Gisusu tubugati echiro irarikia mukama ya rose tugwe miaka ya maiga yari gotagetia abarimi kuna abaiga babuche batwari bimeri bya sobonge amatunda yagenda aroro achenwa buya apackage kubuya amanya kubekwe gari ime ne fridge agenda bake airport Eldoret zi Nairobi atumu mache ngumbu twanyora $10 kamuranje nabasoroire tuiranira sogori mugoiga ili nario era turanyare koserio butaka antonyoro bonda buya mono musiseniwe murigereria sikurire ko kwana gokurio gombwate ritunda yatobire ibwanate ko irwe chiro yo niwe goseri bwanate ko monda bwanate koria nako kwana gokobe gombwate chintatere chiri chiabekiru chitagere kuo masini niga kimanya kobe kwe nasari korutwaga chage to muroberio twachakera korosi iroba korosi omugondo twacha korosi chintaterechi tuegeire mbaka twikira sokonyara litunderi erire tayara so muntu kuria kagetinga kwanyara basemi boisaine no gosegeta wokogendera no muroberi bwokorema tumera no mukubye gocha chinga kibune chiabono iga astokwendera gwasemi amange igoro yoboremi amo no bonda kurwase mugonde migondo yetu obonda mugondo bore oboremi no bonda kurumanya getinga TV njenya swabu obed